Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, tĭt ploh tơgei hŭp bai Taurat. Tơtapi sơmgăp lơmư mong mơ̆n. Sebab gang kông mai bă nă sĭt gang thâo thâo yơh. Oleh anăn yơh, lĕ tâo gŏ, tăm mư mong mơ̆n čŏp yơh. Jơ̆ng Taurat gai ni, tăp kông, tơpi bai sui. Bai 20 mong, insya Allah, 20 mong. 20 mong ni bih tăp matan Al-Ajurrumiyah. Bai yưt yưt, bai sui sui. Bai slow slow untuk gang kông tăp đơm bai nă hâu kơ thâo păng, gang bai hua sĭt sgă kơ thâo păng. Jơ̆ng hadaf Taurat ni ti sa, bai Taurat ni ngă yơh pơ, tơbiă Taurat ni thâo păng, thâo păng ibarat kitab ni, ti sa nă nă. Ti set piơh ti sa. Ti dua, ngă misal jơ̆ng. Ngă misal, lebih lĕ yau ngă misal, ngă misal jơ̆ng. Ti klâo, ta'liq, lebih lĕ ta'liq gă, yau gă yơh pi anăn. Jơ̆ng nahu ni, hŏ kăn na yau gang gang tlâo miai ôh, lĕ khân bai nahu nă yap pla lă âu, biah lă âu hơboh. Lă âu hơboh ni bih kơ yơh 3 thŭn nă. 3 thŭn nă lơmư thŭn. Lĕ khân bai nahu nă nă. Pla lă âu, lă âu boh ka, hâu boh, hâu kơ mơ̆ng thâo. Nahu ni ñu ni yau ka bahasa kơ gai, gai, gai. Tơ thâo bahasa Chăm, atau thâo bahasa Anglê, thâo bahasa Kâo. Yua lĕ kaidah ñu, nahu ñu, grammar ñu yau gao mơ̆n. Sebab kơ bahasa lai kơ ñu mda isim, fi'il, huruf gai. Bahasa lai kơ deh. Utaha lĕ, dhahaba Zaidun ila masjid. Boh kơ, dhahaba fi'il, Zaidun isim, ila huruf. Chăm lai, dhahaba noun, noun, fi'il. Zaidun isim. Ila nao pă. Bahasa lai kơ deh, klâo dih yơh. Isim, fi'il, huruf. Ti sa, ti dua kơ, yua lĕ waktu zaman nă hŏ ta klâo ni yơh. Zaman madi truh mĕ bloh, zaman hal pŭng tŏ mơgai ni, zaman istiqbal kơ. Hŏ ta klâo zaman anăn yơh. Bahasa kơ kơ bai klâo zaman anăn kơ. Anăn kơ. Bahasa lai kơ bai klâo zaman anăn yơh. Bahasa truh, zaman truh bloh, zaman pŭng tŏ ngă, zaman tŏ kơ nao. Bahasa anăn ni jơ̆ng, bahasa ni, bai nahu ni, yah lĕ gang thâo bahasa Kâo, bahasa Chăm, bahasa kơ yơh, kơ nă slih mơ̆n. Tơgei thâo kaidah bahasa Kâo, atau thâo kaidah, thâo nahu bahasa Anglê. Ploh nă tơgei mĕ bai kaidah bahasa Kâo, bahasa Arab, bahasa Anglê, tui bahasa Arab mơ̆n. Slih bahasa mơ̆n, tapi kaidah yau kông. Yau liên khan kơ ni nă, isim, kalimah klâo ni yơh, isim, fi'il, huruf yau kông ni yơh. Slih kơ. Mơ̆ng ni lĕ ngăn, ăn ngă, huruf mă slih kơ. Ploh zaman yau kông ni yơh, kơ nă slih mơ̆n. Yua lĕ kơ nă tơgei bai, utaha lĕ bai, tơgei gai ni, tơgei bai kaidah Kâo dalam bahasa Arab, đơ anăn yơh. Slih mơ̆n. Bai bahasa Chăm, tŏ dalam, bai kaidah Chăm dalam bahasa Arab. Jơ̆ng untuk tŏ nă gai, jơ̆ng nahu nă kơ nao yau păng sa bahasa kơ gai. Jơ̆ng lĕ lĕ tăp ni ni lĕ tĭt tlâo tơ bai tăn lơmư mong mơ̆n. Tĭt ni bai ha thŏm đa 10 mong. Yah lĕ bai sui bih sui yơh, bih yưt yơh. 20 mong, bih yưt yơh. Yah lĕ bai ha thŏm đa 10 mong. 10 mong ni čŏp tăp yơh. Boh lĕ lĕ mơ̆ lĕ sơnăng nă. Yah lĕ 10 mong. Čŏp ha boh tăp, yah lĕ tơ čŏp tăp Al-Ajurrumiyah, mungkin nahu tơ thâo mơ̆ng 20% nă 30% yơh. Bai ta 10 mong mơ̆n. Tơtapi păng ñu čơbai, păng dŏ klâo ƀăng pă, păng lơmư ƀăng, năm ƀăng 10 ƀăng nă. Yah lĕ hai thâo lô, păng kĭ, bloh hai thâo kĭ păng lôi anăn yơh, păng mư ƀăng nă 10 ƀăng nă. Nă, jơ̆ng ñu sơnăng tơ thot yơh, tơ nă păng tui YouTube, tui Facebook, lơmư ƀăng 10 ƀăng nă. Jơ̆ng či bai čŏp tăp ni, insya Allah, či thâo nahu mơ̆ng 20 nao 30 yơh. Ti dua, tăng či mưt tăp ti dua. Tăp ti dua lĕ, lĕ sơnăng lĕ tăp Mutammimah, Mutammimah Al-Ajurrumiyah ni tăp ñu kơnŏp, ñu pơbâo tăp ni. Tăp nă lebih kiăng bai 60 mong mơ̆n. Jing mkă ni 20, bih lu, 20 mông, hŏng 60 mông, kơ 80 mông yơh. Yơh lĕ tăt ti klâo bai lĕ ƀă 120 mông kơ. Jing tŏng bih nao nĕ bai 200 mông. Beh kang 200 mông. 200 mông thâo yơh. Yơh lĕ 200 mông ha gai bai 2 mông, ha blan tu 60 mông. Yơh lĕ 2 blan 120 yơh. Bai tơ 2 blan nă 3 blan thâo yơh. Tơtơpi sa răt ñu tơlôt yơh nă, bai tap ni thâo čơpeh ka mơ̆ pă tap ti dua. Ulama lĕ bai ha boh tap 100 ƀăng, sem jing bai 100 boh tap. Păng tơm nĕ bai ha boh tap 100 ƀăng plo đom, sem jing iĕ čơni ha sĭt, mơ̆ tap iĕ sĭt, iĕ tap iĕ sĭt. Bai ha boh tap plo nao čơpeh đom, sem jing bai 100 boh tap. Năn yơh, khăn snăng ñu tơlôt yơh nă. Bai ha ƀăng ha sa khutwa, khutwa, daroja, daroja. Jing yơh nao hŏ ni snăng yơh. Bai ha ƀăng ha sĭt, ha ƀăng ha sĭt. Yơh đĭ kơñan lĕ dŏ khan đĭ kơñan yơh. Đĭ kơñan, kơñan ti sa, kơñan ti dua, kơñan klâo snăng yơh. Tơ tơ nă năn lôt kơñan ti lơmơ. Masalah tơ na gang tơ bai na nao hŏ ni ti sa bai hŏ yau tơ tip tap ôh. Ti dua, Arab yơh lĕ tariqah isal lin maklumat nă nă. Lĕ bi bop cara pơtăl maklumat bơgai kơ nư seh ni. Hŏ yau, hŏ kơnŏ thâo ôh, jing ñu srao, ñu srao nư seh čăp jing ôh. Ñu lĕ ñu snăng phăng, yau tơgai đai computer nă nă. Khăn seh gĕ sa sa ni čĕ folder kơ seh biă gĕ. Kơnĕ seh čĭt klă, čĭt klă, čĭt klă nă khăn duh nă duh mlai. Glô kŏ tê kơ đe čăp maklumat mai. Seh ñu yau lĕ bi čĕ folder ñu yau lĕ bi mơ̆ maklumat tơ tip jing jing khăn duh ƀơ̆ snăng. Ƀơ̆ ti đai computer gĕ nă, čĕ folder gĕ, gŭp thot. Čĕ gŭp thot. Folder bai Quran, čĕ folder gĕ nă. Khăn pơh folder lai ƀơ̆ folder năn yơh. Jing glô kŏ mơnuih kơ ñu čăp maklumat mai yơh năn yơh. Jing tơlâo tê bai nahau, yau thâo, ti sa. Bai nahau nă ha gĕ, ta'rifun nahau. Ha gĕ iu nahau tê dŏ bai nă. Lughatan, dalam bahasa nă al-qasdu. Nahau ni al-qasdu yơh nă. Lĕ maksud nă nă. Plo nă wastilahan iu nahau ni huwa ilmun. Ha sa ilmu bi qawaid ñăm ta qaidah, qaidah yu'raf biha. Đei sa hŏng qaidah mkă ni nă yơh. Găng kưn hŏng awakhir al-kalimah. Găng kưn bơgeh jŭng tŏ kalimah năn, i'raban wa binaan. Jing nahau nă bai bơgeh jŭng jŭng năn yơh. Ôh, tơ hŏ lĕ gă masjidun ni, masjidun. Ni, ataupun dan, ataupun din. Nahau năn, yơh lĕ awakhir ni, kơ ta lĕ ni. Awakhir kalimah. Awail kalimah, ni, mim, sin, jim ni. Tŏng bih ni yơh lĕ awail ni ni ha gĕ, ni ni bai ilmu saraf, ni bai ilmu gĕ nahau. Jing tơbah gĕ. Masjid nahau bai ôh čă gôh. Gôh awal, gôh kơh ni. Bai tơ jŭng ni mĭn. Ƀôh ni. Yu'raf biha awakhir kalimah ni ni. Masjidun, ataupun masjidan, masjidun. Bai đơ ni yơh, nahau ni, bai tơ jŭng ni. Jenis saraf. Tang ji bai adai. Jenis saraf, kơnăp ni bai saraf. Ƀôh gĕ, ha ƀăng gĕ. Iu ta'rif nahau ni, iu gĕ, ha sa ilmu kơ mta qaidah, qaidah. Kông găng kưn đei sa ha qaidah găng kưn bơgeh jŭng ni ni. Sơmpông mta ñu nă i'rab ataupun kalimah năn bina. Plo nă nahau năn, bai nahau, nahau ni bai kalimah tŏ lăm jumlah. Kalimah tŏ lăm jumlah kơ nahau bai. Kalimah ha, ta eng nahau bai, ôh, tơ hŏ ti gă lĕ masjidun ni, nahau bai ôh. Lơ̆k lĕ ñu mta jumlah lĕ. Ñu mta jumlah kơ, jumlah mufidah kơ, jing nahau ni bai đăm bai ngă jumlah. Saraf ni bai đăm bai ngă kalimah. Biă snăng păng ñu nă, saraf ni bai đăm bai ngă kalimah. Đăm bai wazan tơ kalimah. Nahau ni bai đăm bai ngă bina jumlah. Plo jumlah mufidah. Jing tha păng ilmu nahau yơh, ti dua maudu ñu. Khăn bai nahau ni maudu ñu bai gĕ. Nă tê tơlâo bai gĕ sa sa yơh thâo čơpeh ha ploh ni. Maudu nahau bai gơ̆ng gĕ. Maudu nahau năn bai kalimah Arabiyah ni yơh. Min haisul i'rab bina ni. Nahau. Ôh, tơ hŏ lĕ bet. Bet nă bai gĕ bet. Gơ̆ng bet bai ni bai gŭp mơnuih ni yơh. Bet, yơh lĕ maudu at-tib nă nă gĕ. Maudu at-tib. Bet ni bai gơ̆ng gĕ. Ñu bai tơ gŭp mơnuih ni yơh. Mơ̆ng jŭng ƀô̆ ƀiă, ƀiă lĕ mơ̆ng yơh. Năn yơh lĕ maudu bet nă nă. Jing maudu ti bai nahau ni maudu ñu bai gĕ, ti lĕ ôh mă kơ mai bai nahau bai gĕ năn. Bai gĕ kalimat Arabiyah. Hŏ kăn kalimat Ingliziyah ôh. Plo nă bai i'rab bina. Kơ yua saraf hŏ kăn bai ni ôh. Plo nă ha gĕ faidah phăn pơjă bai nahau đăm bai gĕ. Tê tơ mai bai ni đăm bai gĕ nahau ni. Mai bai đăm bai gĕ ni. Untuk siyanatul lisan anil khata fil kalamil Arabi. Untuk čơga tơlah tơgai boh pơnŭ čem yai, ataupun ga ƀĭk tơgai ni, bơgai čŏng jui. Ha bi lĕ čơga Arab mai. Bai čhŏng čui. Faedah ti sa. Faedah ti dua, wal isti'anah bihi. Untuk mức độ thông hŏng nahu bihi ni nahu. Untuk yol faham makna Quran dan makna sunnah. Anăn faedah bai nahu anăn. Hơkĕ fadilat bai nahu ni. Fadluhu ni, fadlu nahu ni hơkĕ huwa wasilah ila ulumil ghayah. Nahu ni yơh jing ha sa jơlan kông ñu bai či thâo kơ nao ilmu ghayah. Ilmu ñu mta dua, ha sa iâu ilmu alah, ti dua anăn iâu ilmu ghayah. Ilmu alah ni yua kơ nahu, saraf, balaghah, lughah, ilmu alah yơh anăn. Ilmu ghayah ni yua kơ tafsir Quran, hadis, fiqh, tauhid, akidah, gĭ anăn. Anăn iâu ilmu ghayah. Mia snăn păng lĕ ngă sang. Ngă sang anăn kơ gŭ gơ̆ng gŭ grưh mơ̆n ngă gĭ. Gŭ blah kŏk la ngŏ, biă anăn gĭ. Gŭ blah kŏk la anăn biă gĭ. Anăn iâu alah anăn. Blah nao ghayah ni ngă jing sang mơi dŏ yơh. Nahu ni bai kơ anăn mơ̆ ngă gĭ kơ bai lŏm piêh klai anăn yơh kơ. Untuk mơ̆ ni yol Quran hadis kơ. Ƀuh anei, anăn anei jing nahu iâu lĕ wasilah untuk ti thâo păng ilmu ghayah. Yua kơ ti khĭn ngă ji. Maksud ti khĭn ngă ji anăn năm kah. Tetapi đĭ păl hŏ ôh ñu năm kah jing ôh. Lŏ yua ta đĭ păl hŏ. Păl hŏ anăn iâu alah anăn. Ghayah anăn măk kah. Yơh lĕ ngă ji blŭ čang đĭ păl hŏ đĭ ngă gĭ. Biă anăn gĭ. Yơh lĕ ngă ji jing blŭ čang đĭ păl hŏ đĭ ngă gĭ. Yơh lĕ Quran, hadis, kitab, tŏng pih kitab bahasa Arab anăn. Čang bai nahu ôh blŏ nao. Yơh tơkoh ni bai mơ̆ ngă gĭ. Năng anăn gĭ. Tetapi hŏ ñu ôh. Tơl ek nao ilmu ghayah jing ôh. Yơh tafsir thâo păng ôh, yơh hadis thâo păng ôh, yơh fiqh thâo păng ôh, oleh anăn yơh bai nahu. Wadi'uhu. Hai gang kông čĕ ilmu nahu ni. Ilmu nahu dŏ kơ lĕ dŏ ñu jing mai ôh anăn, ñu mta gang gă ñu. Hai kơ gang čĕ gă tlâo gang ni. Gel ilmu kơ dŏ soh mă ñu jing ôh. Nah, ilmu nahu, ilmu fiqh, ilmu hadis ñu mta. Gang kông awal čĕ ñu. Wadi'uhu hai čĕ tlâo. Ngăn ñu Abul Aswad Ad-Du'ali. Bi amri Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali yơh Abul Aswad Ad-Du'ali ni ngă, jing hŏng bơnji Sayyidina Ali đa ngă. Mơ̆n gang kông awal čĕ ilmu ni hai Abul Aswad Ad-Du'ali bi amrin min Ali bin Abi Talib. Jing ti mơ. Ti năm, ti anei bai ni ilmu gĭ ni, mta ngăn. Ti su lĕ hơnă bai gĭ anăn. Kơ thâo ôh bai ƀu jing. Anăn ngă yăm mta ngăn ñu, iâu lĕ ilmu an-nahu, mta ngăn ñu. Ti čuh, ilmu nahu ni mơ̆ mai mlai mai. Hŏ mai mlai mai dŏ soh, mơ̆ mai mlai mai ni. Ilmu nahu ni istimdaduhu ni, istimdaduhu ni mơ̆ mai mlai mai. Jing ilmu nahu ni mơ̆ mơ̆ng Quran, mơ̆ mai mơ̆ng sunnah, hadis Nabi, dan mơ̆ mơ̆ng boh pơnui Arab. Ilmu mơ̆ mai anăn. Jing ilmu nahu ni mơ̆ mai mơ̆ng Quran, blŏ nao năm amra Quran. Minal Quran ilal Quran. Nahu anăn mơ̆ mai mơ̆ng Quran dan hadis. Blŏ nao mơ̆ ñu anăn năm amra Quran dan hadis wơ̆. Bằng tên nahu tơlơi kăm ni mơ̆ mai mơ̆ng Quran dan hadis Nabi dan mơ̆ mai mơ̆ng boh pơnui Arab. Mơ̆ mai mơ̆ng Quran mơ̆ nahu dih. Mơ̆ mai mơ̆ng Quran. Blŏ nao mơ̆ amra Quran wơ̆. Sebab jing bai nahu jing thâo păng Quran. Yơh lĕ bai ôh thâo păng. Ti păn. Nisbatuhu huwa minal ulum al-arabiyyah. Nahu anăn jing ilmu Arabiyyah, Arab. Blŏ ñu anăn iâu lĕ ilmul alah. Ta yua lĕ khan kơ ni ilmu mta dua, mta ilmul alah, ilmu ghayah. Nah, ilmu alah yua kơ nahu, saraf, balaghah, ilmu ghayah yua kơ tafsir, hadis, fiqh, tauhid. Hukum kơ mgu ilmu nahu ni. Hukmu ta'allumihi ni. Hukum bai ilmu nahu ni, hukum ñu ƀơ. Fardu, sunat, ataupun harus, fardu kifayah. Makna ñu ha umat hăng gao blŏ hai thâo nahu ôh, tu sa tu pih, tu phan sang pih hăng gao ƀơ kơ. Hŏ nahu hai thâo lang Quran, hai thâo păng Quran. Anăn iâu lĕ ilmu kifayah, fardu kifayah anei. Hŏ ha gang thâo, klah ha gŭ biă ha plai anăn, hăng gao anăn. Yua lĕ hŏ ôh tu sa tu pih. Yua kơ sơmñang mjăt. Mjăt mtai blŏ hai thâo sơmñang ôh soh. Tu sa tu pih hăng plai hăng gao mơ̆ng yua kơ. Yua lĕ hŏ dua klô gang anăn sơmñang. Klah ha gŭ biă. Jing hukum ilmu, mgu ilmu nahu. Hukum ñu fardu kifayah. Blŏ găm ta nglai fardu ain. Fardu ain dih yua. Wajib yua ta ngă, gel gang yua ta ngă. Yua lĕ hai yơh ñu khĭn biă fatwa, khĭn biă hukum, khĭn ijtihad lĕ masalah hukum ni yua pơ pơ. Anăn jing fardu ain ni nah. Yua lĕ số orang nă seh kơ lĕ, ka khăn jing biă fatwa, khăn biă hukum, wajib yơh, fardu ain kơ yăm ku ilmu nahwu. Kơ yua lĕ hŏ ilmu nahwu, ôn nă păng Quran, nă păng sunnah, nă pơ jing, nă păng kitab fiqh pơ jing. Jing masailuhu, masalah nahwu nă gĭ ñu tŏng pih bab, bab tŏ kitab nahwu năn, năn yơh masalah nahwu. Hŏ, ni yua lĕ mabadi ilmu nahwu 10. Nă, ba ilmu gĭ kơ deh, tơmơ ba, yua ta hao 10 ni. Ô, ta hao lĕ bai fiqh. Mana fiqh ñu hơgĕ. Lughatan istilahan ñu, maudhu ñu fiqh bai gơgĕ. Faidah bai fiqh gơgĕ. Fadilat bai fiqh gơgĕ. Hai kông čĕ, hai kông gang ti sa čĕ ilmu fiqh. Bloh nao ilmu fiqh yua gĭ, ilmu fiqh ô ta hao. Bloh ilmu fiqh nă mơ̆ mai mơ̆ng lai. Bloh nao nisbah ilmu fiqh nă nao ilmu gai gai yua bơ. Bloh nao hukum gu ilmu fiqh nă yua bơ. Bloh nao masalah ba ilmu fiqh nă masalah gĭ nơ. Jing hukum ba ilmu gĭ kơ deh. Gai ji ha gang tun tŏ, tŏ nă yua dah 10 ni mơ̆ng yơh. Tŏng pih ulama lĕ, tŏng pih ilmu ñu dah 10 ni mơ̆ng yơh. Dah 10 ni. Khăn tŏ fiqh gang, yua dah 10 ni. Khăn tŏ hadith dah 10 ni. Khăn tŏ usul fiqh dah 10 ni. Jing khăn bai saraf gĭ 10 ni. Jing bai nahwu gĭ 10 ni. Jing tơ bai yơh, yua lĕ mabadi ilmu nahwu, mabadi ni, makna asasiyat ni, grưh, grưh. Gai yua thao, yua lĕ tơ khăn bai ilmu nahwu. Jing či thao yua bai ilmu nahwu ni bai gĭ, bai tơ pih jung jung kalimah, bloh dŏ lăm jumlah. Nă. Hŏ. Jing yua lĕ tơ khăn thot screen nă, ngă ñu sui. Tap, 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 tap lagi. Wajib, wajib. Wajib. Hŏ. Jing tơ chăp đơm tơmơ tap. Nă, chăp đơm tơmơ bai. Tap jing tơm pô ala ti lơmơ nă. Jing bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullah. Musannif pô tap ni lai. Anwa'ul kalam. Anwa'ul kalam. Jing tap matan lĕ kha lĕ khulasah. Khulasah Al-Ajurrumiyah. Khulasah Al-Ajurrumiyah. Tap ni, jing lĕ khăn lĕ bai bloh snơ̆ng ƀôh nă, mai bai tap saraf, mai bai tap matan Ajurrumiyah, snơ̆ng lĕ tap ni dah pă. Nă, dah pă. Ti sa, ti sa, Anwa'ul kalam. Ƀôh geh la ti mơ ƀôh geh. Anwa'ul kalam ƀôh geh, la ti mơ ƀôh geh. Ha, ƀôh lai, ƀôh geh la ti mơ. La ti mơ anwa' kalam. La ti mơ hala ni nè, bai anwa' kalam. Anwa' kalam ñu dah klâo yơh. Isim, fi'il, huruf. Bloh nao alamat isim, alamat fi'il, alamat huruf chăp yơh. Chăp bab ti sa yơh. Jing ti sa, dua chăp yơh. Ti dua, bai gơgĕ tap ni. Ti sa, anwa'ul kalam, ti dua, al-i'rab. Al-i'rab la ti năm, yơh la ti 9. Ƀôh i'rab geh. Hŏ. La ti năm, yơh la ti. Jing gă lĕ sa mơ̆ng yơh, anwa' kalam la gă lĕ sa. Mơ̆ng lĕ tơm pô ti tôm, ti lơmơ. I'rab, mơ̆ng 10 tôm, mơ̆ng năm, yơh 9. Jing bai i'rab ni bai gĭ nơ, bai i'rab ni bai alamat i'rab asliyah, ñu dah alamat i'rab far'iyah niyabah. Thâo kưn alamat i'rab ñu dah dua năn yơh. Jing mơ̆ng lĕ năm nao tơ 9 bai al-i'rab. Jing mơ̆ng ti klâo. Ti klâo. Ti klâo. Ƀôh geh ti klâo. La ti 10. Al-af'al. Al-af'al. Añ ta klâo raf an, nasban, khafdan. Ƀuh kơ, ƀuh al-af'al, ƀuh kơ, lĕ 10. Af'al. Af'al ñu mda klâo bih anai yơh. Af'al klâo bih anai yơh. Gih bih anai, bih gih, bih ti sa anai, bih gih. Bih raf yazhabu anai. Ôkê. Naslan yazhaba. Bih pă, ôkê. Ha, jazman, lŏk anai. Jazman. Nasban wa jazman. Jazman anai bih mta anai jazman. Ih lăng gơ̆ anai. Lam yazhab. Ôkê. Jing ha ƀăng gai tab khulasah kitab anai yơh lĕ sulih bai tab matan Al-Ajurumiyah bai gih. Ti sa anwa kalam. Anwa kalam bai gih ta'rif kalam. Huwal lafzu al-murakkab al-mufidu bil wad'i. Truh anai aqsam ñu pă anai klâo anai isim, fi'il, huruf. Isim ñu mda alamat ñu, fi'il ñu mda alamat ñu, huruf ñu mda alamat ñu. Čăp ha sa. Nah, snơ̆ng ñu ƀuh kơ, čiăng mơ̆ bai, snơ̆ng ñu ƀuh kơ. Ti dua i'rab. I'rab ñu mda alamat, alamat i'rab ñu anai. Ñu mda alamat asliyah. Ñu mda alamat far'iyah ataupun jing niyabah. Anai, niyabah. I'rab ñu đơ anăn ñu. Jing čăp ñu anăn mơ̆ng la ti năm yơh la sĭn anăn. Af'al mơ̆ng la ti 10. La ti 10 anai. Af'al raf'an nasban jazman. Af'al anai ñu bai tơ đơ lai klâo bih. Bih wăng yazhabu, bih pă lan yazhaba, bih mta lam yazhab. Hŭ tơ klâo bih anai yơh. Pluh anai af'al bih anai anai. Mudhari' anai anai. Fi'il mudhari' anai. Af'al, maksud af'al bih anai anai fi'lun mudhari'. Fi halah al-i'rab. Anai, maksud fi'il bih anai anai hŏ kăn bai tŏng bih hŏ kơ. Bai tơ fi'il mudhari' pluh anai i'rab mơ̆n. Kyua fi'il mudhari' ñu mta i'rab mta bina. Jing fi'il madi tơmâo ôh, fi'il amr tơmâo ôh. Biă kơ? Jing fi'il mta anai klâo bih. Yazhabu, yazhab, lan yazhaba, lam yazhab. Bai tơ klâo bih mơ̆n. Jing ti pă anai. Ti pă bai gih, mơ̆ng tôm pô gih al-af'al, ti pă al-asma. Al-asma. Tôm pô ti tôm, la ti 11 ƀiă 23. 11 ƀiă 23. Ôkê, 11 ƀiă 23. Af'al ñu bai klâo gai. Anai. Ñu bai klâo gai. Ha, tui mơ̆ gă anai snăn. Čiăng či touch screen snăn. Tui mơ̆ klâo. Af'al mta klâo gai. Anai. Klâo gih anai jing gă anai kơ raf'an. Gih gă ti dua nasban. Ôkê, ti klâo khafdan. Isim hŏ tơ klâo bih anai yơh. Hŏ bih mta ôh, jing fi'il hŏ bih mla ôh. Isim hŏ bih gih ôh. Hŏ bih mla, ha, fi'il hŏ bih mla ôh, pluh anai isim hŏ bih mta ôh. Khafdan. Jing ti sa anai raf'an anai, ti bai raf'an anai gih anai anai. Anai kông ia marfu'at anai, marfu'at al-asma anai. Juh, tab anai menjadi juh. Juh. Ia anai. Pơh la ti tôm 11 yơh. Juh, la ti 11, yơh, marfu'at anai yơh gih anai. Pơh la ti 11 kơ. La ti 11, marfu'at sab'ah, ƀuh kơ. Ti sa ñu fa'il, gă lĕ dah, ti sa fa'il. Ti dua, marfu'at juh, ti sa al-fa'il. Ti dua, iu naib fa'il snăn. Naib al-fa'il. Ti klâo al-mubtada. Ti pă al-khabar. Ôkê. Ti lơmơ isim kana wa akhawatuha. Wa akhawatuha. Thứ năm, khabar inna wa akhawatuha. Thứ tujuh, at-tabi' lil marfu'. At-tabi' lil marfu'. Lil marfu'. Ñu mta pă. Wa hiya arba'ah. Tisa, na'at. Tidua, atf. Tiklâo, taukid. Tipă, badal. Jing isim anai klâo brih gai, ƀuh klâo brih. Klâo brih, tisa ñu brih wang, marfu'at, hŏ tujuh anai yơh. Fa'il, naib fa'il, mubtada, khabar isim kana, khabar inna, at-tabi' lil marfu'at. Nah, anai đơ anai yơh anai. Čang thot screen kơ hŏ gai. Jing tidua. Anai khăt tidua, či isim tidua. Isim ba kơng kê tidua. Brih pă bloh yơh anai, brih wang. Hă, brih pă bloh yơh, brih wang. Hă kê. Iâu lĕ kê mansubat anai. Mansubat al-asma. Brih 14, 15. Iya, 15. Mansubat asma. Ƀuh kê? Ƀuh, mansubat asma. La ti 16, ƀuh kê, la ti 16. La ti 16, ƀuh kê? Ƀuh la ti 16 kê? Ƀuh kê? Bab mansubat al-asma. Tisa anai, al-mansubat 15, 15. Tisa maf'ul bihi. Anai, tisa al-maf'ul bihi, maf'ul bihi. Tidua al-masdar, anai kơ iâu maf'ul mutlaq anai. Tiklâo, zarfu zaman, zarfu makan. Tiklâo tipă zarfu zaman, zarfu makan, anai tŏng dua anai, anai iâu kê, iâu maf'ul fihi. Maf'ul fihi, dua anai iâu maf'ul fihi anai. Pă tha dua klâo pă ti mơ̆. Jing gă nao hŏ ñu sui, jing lăm tap hŏ yơh, lăm ba hĕ ƀăng sa ƀăng al-mansubat 15, 15. Tisa maf'ul bihi, tidua al-masdar, gă lĕ anai sơnăng anai. Tisa al-maf'ul bihi. Tidua al-masdar. Nah, čang maksud hă kê masdar čang jĕ khan hơtai. Tiklâo zarfu zaman. Tiklâo zarfu zaman, tipă zarfu al-makan, tilơmơ̆ al-hal, tinăm at-tamyiz, tijuh al-mustasna, tipăn isim la, tisemlan al-munada, ti-10 al-maf'ul min ajlihi, ti-11 al-maf'ul ma'ahu. Ti-12, khabar kana wa akhawatiha. Ti-13, isim inna wa akhawatiha. Ti-14, at-tabi' lil mansub. At-tabi' lil mansub. At-tabi' lil marfu' mơ̆ng anai bloh yơh, či khan pă, bloh at-tabi' lil mansub kơ ñu mta pă gai. Wa huwa arba'ah asya, an-na'tu wal atfu wat taukid wal badal. Ti-14. Pô ti-15. Tap anai pô ñu lĕ 15, pô pin ñu yă mă ƀuh ta 14 mơ̆n. Jing ulama lĕ ha sa gai anăn ti-15, ti-15 anai, anăn yơh iâu kơ khabar ma hijaziyah, khabar ma al-hijaziyah. Mă anai khabar ma qabilah hijaziyah ñu đaŏ, yua kơ Allah laĭ ma haza, ma haza, ma haza basharan anai anai. Anai iâu khabar ma hijaziyah anai, ma anai iâu ma hijaziyah anai. Mă anai qabilah hijaziyah ñu đaŏ ma anai, amal kơ nasab hă rafa isim, ƀuh nao, nasab khabar. Ƀuh anai, ƀuh mansub anai. Jing ti-15 ñu, gă anai, yua bi anai, yua gă ma, hă, khabar ma al-hijaziyah. Ƀuh mansub kơ, ma haza, hă, anai isim ma, Ni khabar ma. Mansub, ƀuh mansub geh. Jing isim jing lĕ klao bih, raf'an, nasban, bloh yơ raf'an, da juh, nasban, da dôm, 15, khafdan. Tŏ sa kơ chŏp yơ ni. Khafdan. Ƀuh khafdan kơ. Khafdan tŏ ti la, la ti hăp 22. La ti 22, khafdan. Khafdan. Jing isim dôm yơ. Rafa bloh yơ, nasab bloh yơ, ti klao ñu. Ti klao ñu kơ, ani gak bloh yơ lŭp ni kơ. Ti klao ñu kơ makhfudat, ƀuh kơ, makhfudat asma. Ni ti klao ni. Makhfudat. Majrurat makhfudat ni yua kơ mơ̆n. Makhfudat al asma. Nta dôm. Ta klao. Ƀuh kơ. Makhfud bil tisa. Makhfud bil harf. Ƀuh kơ fi al masjidi. Dhahaba Zaidun ila al masjidi. Ni, al khafd bil ni, yua kơ makhfud bil harf tisa. Ti dua, al makhfud bil idafah. Čang či bai lăm et makhfud bil idafah. Ti klao, makhfud majrur ni yua kơ mơ̆n na. Tabi, at-tabi lin marfu, at-tabi lin makhfud, makhfud. Oke, makhfud. At-tabi lil makhfud, lin makhfud. Oke. Oke. Jing snăng păng ni, lin gak bismillah ni, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ni ni. Bismi ni ni, mi ni. Bih mla đei sa kơ ni ni. Ƀuh, makhfud bil harf ni. Bih mla đei sa kơ, đei sa huruf kơ. Huruf jar. Ti dua, makhfud bil idafah. Bismillahi, hi ni. Idafah yơh anăn. Kơ yua lĕ isim ni ñu mudaf, ni mudafun ilaih ni. Ƀuh bih mla kơ. Makhfud bit tabi'iyah. At-tabi' lil makhfud. Ni kơ ia lĕ at-tabi' lil makhfud ni ni. Bismillahirrahmani, ƀuh kơ. Jing ni ni ñu sifah nao pă Allah ni. Ataupun ia naat. Păng tơm ngeh jing tisa ñu makhfud ñu klao bih ni, bih tisa đei sa huruf jar tơmơ mai ni. Bih ti dua đei sa idafah ni, Allahi. Ti klao đei sa at-tabi'. Kơ yua lĕ Ar-Rahman ni naat nao pă kalimah Allah. Tơm ngeh. Jing nahu mơ̆ pơnai lĕ, pơtap matan al-Ajurrumiyah, bai tơpă gơ̆ng ni yơh. Tisa, păng yơh tơm tisa kơ anwa kalam. Anwa kalam bai kơ ta'rif kalam, aqsam kalam, isim, fi'il, harf, huruf anăn. Ploh nao gel gel isim ñu mta alamat ñu, fi'il ñu mta alamat ñu, huruf ñu mta alamat ñu. Tu bloh tisa. Ti dua ni, bloh yơh tisa. Ti dua păng kơ i'rab. Khĭn pă, khĭn thâo kưn alamat i'rab, alamat asliyah ataupun alamat niyabah. Jumnuih. Asliyah ni, asliyah, bloh niyabah ni, jumnuih. Ti klao tơmơ bai fi'il, fi'il bai ti klao bih ni yơh. Yazhabu, lan yazhaba, lam yazhab. Isim kơ bai klao bih kơ. Ha, isim kơ bai klao bih kơ. Tapi ñu bai bih wăng, bih pă, bih mla. Ni, lao yơh. Ñu pơnă ñu ni nahu ni bai ta klao bih mơ̆n. Klao bih ni dŏ lăm fi'il, klao bih kơ dŏ lăm lai, dŏ lăm huruf. Dŏ lăm fi'il kơ bih raf'an, nasban, jazman. Bih wăng, bih pă, bih mtai. Asma klao bih kơ raf'an, nasban, khafdan klao bih ni. Nahu ni tŏng bih nao ƀuh anăn. Tơ tơm yơh ta'rif nahu kơ ni anăn. Huwa ilmun bi qawaid yu'raf biha awakhir al-kalimah. Al-kalimah i'raban wa bina. Bai klao bih ni nahu anăn. Jing na kơ, bai ta klao bih anăn. Hai lĕ bai nahu ƀơ̆ng pla lĕ ôh ƀiă lĕ ôh hơbô. Ta klao bih kơ. Ƀuh kơ, jing hai bih lĕ, ngang su lĕ bai tap matan Ajurrumiyah, bloh yơh, hŏ bai bloh yơh. Matan al-Ajurrumiyah, mơ̆ yơh gơ̆ mơ̆ng klao ni yơh. Aqsam kalam, anwa i'rab, al-af'al, raf'an, nasban, jazman. Al-asma, raf'an, nasban, khaftan. Bih sang khep nahu đơ năn yơh năn. Jing tơkai snơ̆ng ƀuh lĕ kmai bai nahu, bai yơh đơ năn yơh anei. Ok. Čơƀah yơh? Ok. Jing ti tep đơm tơmâo bai ƀăng hasa, ƀăng hasa nă. Ok, mai ƀăng sa hasa. Bai ƀăng sa hasa. Ok. Jing tơmâo ti sa bai, tơ wai tơ, tơ bai ti sa. Gă ña pŏng anei anei, ti sa bai kơ. Ok, anwa al-kalam. Ok. Anwa kalam, ok. Anwa al-kalam. Al-kalam. Ta'rif kalam anei, huwal lafzul murakkab al-mufidu bil wad'i. Al-kalam huwal lafzul al-murakkab al-mufidu bil wad'i. Jing iêu kalam dalam istilah ulama nahu, ñăm ta pă anei ka iêu kalam. Ti sa ñu lafz. Lĕ gă lĕ sa, ƀơ̆ng lĕ sa nă. Lĕ sa lafz. Anei al-lafz. Hơkĕ ta'rif ñu. Huwa saut, jing lĕ tơl jing lĕ khan lĕ huwa saut. Huwa sautu al-mustamilu ala ba'di al-huruf al-hijaiyah allati awwaluha alif. Anei alif. Wa akhiruha, hơkĕ, ya. Wa akhiruha al-ya. Anei alif, al-alif. Iêu lĕ lafzu, tơ iêu hơkĕ lafzu, as-saut, săp, biă lăm ta săp biă. Al-mustamil, kông ñăm ta ña đŏng lŏm năn, mnư̆ mơ̆ huruf hijaiyah, huruf hijaiyah 29. Awal huruf hijaiyah năn alif, alif ba ta sa biă ya. Jing hơbĭ lĕ tơ lĕ zaitun anei anei, zaitun. Zaitun anei lafz. Yơh anei. Saut, hơbĭ lĕ zaitun, săp, ƀuh săp kơ. Săp đôč anei ñăm ta huruf kơ năn nă. Yơh lĕ kơ săp, huruf kơ. Huruf iêu săp ôh yơh năn. Ti sa ñu săp, as-saut. Mustamil kông ña đŏng tơ lăm năn ñăm ta huruf hijaiyah. Huruf hijaiyah năn mơ̆ng alif biă ya, jing huruf hijaiyah kơ mnơ̆ng anei, zaitun anei. Zaitun anei istamala kơ, ña đŏng tơ ñu anei kơ, az-zai wal ya wad dal. Ok, anei iêu lafz, lafzun kông tơ tơ iêu anei, thâo păng lafzun, lafzun anei anei. Yơh lĕ ƀuh, tơ nă ƀuh găng gă, găng gă lĕ kitabun. Năn, tơ nă ƀuh găng gă yơh năn. Iêu lafzun kơ. Iêu ôh. Sebab ñu kăn saut lĕ. Păng tơ anei. Ataupun lĕ ngă tơngăn ñu anei anei, lĕ gŭ tơng. Tơ la. Thâo păng. Tapi iêu lafz ôh, sebab ñu hu săp ôh. Păng tơ anei. Jing iêu lafz huwa sautul mustamil ala ba'dil huruf al-hijaiyah allati awwaluha al-alif wa akhiruha al-ya. Mislu kalimah zaid, zaid anei, zaidun anei. Ok. Saut yơh, ta huruf hijaiyah, mnư̆ huruf hijaiyah, zai, ya, dal. Ƀuh kơnăp sălat yơh, năn iêu lafz, lafzu. Thâo păng lafzu yơh nă. Ti dua murakkab. Tơ iêu murakkab nă, kơ murakkab. Kalimah murakkab anei mă mơ̆ng fi'il sulasi ñu nă mă rakiba. Rakiba nă đĭ lan. Rakibtu sayyarah. Makna ñu mơ̆ gup lĕ anei, mơ̆ gup lĕ anei năn tơ ngŏ lan anei yơh năn. Iêu murakkab anei, mơ̆ng tăp đơm mơ̆ng dua kalimah nao. Yơh lĕ mơ̆ng đĭ lan ƀuh hasa tơ ngŏ sa, hasa tơ ngŏ sa, iêu murakkab yơh năn. Murakkab anei huwa, murakkab anei huwa ma tarakkaba min kalimataini fa aktsar. Ia murakkab năn bgai kơ thêm ya năn, pluh ñăm chắp đơ mơ̆ng dua kalimah ba gŭ năn iâu lĕ murakkab yơh. Ƀuh iâu lĕ đi lan, đi lan năn hô ti sa ñu mnuih, ti dua ñu lan. Murakkab năn hô dua kalimah ba gŭ kơ iâu murakkab. Ôh, tơhŏ lĕ či lĕ Zaidun ni, Zaidun ni. Zaidun talibun ni. Ƀuh murakkab geh. Ti sa ni Zaid, ti dua ni talib, ƀuh murakkab geh. Ya lah sa ni. Ia murakkab yơh ni, ia mufrad yơh ni. Ôkê, jing ti klâo. Al-mufid, hơget mufid tơ lĕ al-mufid, mufid năn. Ti klâo al-mufid. Al-mufid ma afada, ma afada ifadah tammah yahsunu as-sukut alaiha. Ni. Hơbĭn lĕ ti iâu lĕ al-mufid. Mufid năn mơna ñu ni. Ma afada ifadah tammah yahsun as-sukut alaiha, ala faidah năn. Ôh, tơhŏ lĕ Zaidun talib. Thâo păng yơh. Tŏ đơ̆ng ƀuh geh. Mơna gang mĕt ñu păng ƀuh ñu tŏ đơ̆ng yơh. Thâo păng Yêsu geh gă. Yơh lĕ tŏ lĕ Zaidun ƀuh lĕ tŏ đơ̆ng năn. Thâo păng geh. Thâo păng ôh, tŏ lĕ talib tŏ đơ̆ng thâo păng geh. Hô faidah hŏ yơh năn. Iâu faidah năn, ya năn kơ mĕt ƀuh kơ tŏ đơ̆ng. Năn iâu mufid yơh năn. Iâu mufid yơh năn. Ti pă. Ni, bil wad'i, hơget bil wad'i bi ni. Ni. Bil wad'i ni hơget. Ni. Ay yakunal kalam minal kalamil Arabi. Khăn yơh bgai boh bnuih năn dŏ lăm bahasa Arab. Jing yơh, ôh, tơhŏ Zaidun talib ni. Lafzun hô yơh, hô yơh lafzun ni. Hô saut Zaidun, Zaidun ni, hô sap. Murakkab, ma tarakkab min kalimatain fa akthar. Mơ̆ng chắp đơ̆ng dua kalimah gŭ năn, dua kalimah, klâo kalimah. Săm khăn ñu jumlah mia thâo păng. Jing syarat ti dua hô yơh, syarat ti klâo, ma afada ifadah tammah yahsun as-sukut alaiha, thâo păng yơh. Thâo păng yơh, mufid yơh Zaidun talib ni. Ti klâo, ay yakunal kalam minal kalamil Arabi. Zaidun talib ni bahasa geh, kalam Arabi biă geh. Kơnăp yơh năn. Năn ni iâu lĕ al-kalam yơh năn. Al-kalam huwa al-lafzu al-murakkab al-mufidu bil wad'i. Mia snăng păng năn geh, kông tơ iâu kalam, kalam ni. Iâu kalam ni, kông tơ iâu lĕ kalam, mia snăng păng năn geh. Al-kalam, mia snăng păng năn al-kalam, ni jumlah. Kalam ni makna ñu al-jumlah al-mufidah. Ni, iâu kalam ni jumlah mufidah ni iâu kalam ni. Tŏng pih ni, biă đơ̆ng năn ni. Ôh, tơhŏ lĕ jumlah mufidah, ti sa. Zahaba Zaidun hŏ, zahaba Zaidun ilal masjid. Zahaba Zaidun ilal masjidi. Ti dua jumlah. Lĕ sa lĕ Zaidun zahibun ilal masjid. Iâu kalam ni, mia pơnă ñu kông tơ tơpă syarah mukadimah ni. Kơnăn lĕ syarah kalimah, kalimah snăng păng. Iâu kalam năn jumlah mufidah. Năn iâu kalam năn. Iâu kalam năn jumlah mufidah. Samơ̆ ta jumlah năn fi'liyah. Ni, jumlah fi'liyah năn allati tabda bil fi'il. Hơbĭn lĕ iâu jumlah fi'liyah năn jumlah ni chắp đơ̆ng fi'il. Zahaba ni fi'il hŏ isim. Fi'il năn jumlah fi'liyah năn. Pluh nao samơ̆ ta jumlah năn ismiyah. Zaidun isim fi'il. Bi ni iâu kalam ni. Iâu al-kalam, al-jumlah al-mufidah yơh năn. Kơ yom kơ ni tơ lĕ bai nahau năn bai geh năn. Bai ngă jumlah biă geh. Bai ngă jumlah mufidah ƀuh tơm jam kơ ni lĕ bai nahau, bai ngă geh, bai ngă jumlah mufidah. Ni yơh kông iâu lĕ jumlah mufidah ni. Ni yơh kông maksud lĕ al-kalam ni. Tŏng pih kitab nahau chắp đơ̆ng mai. Ta'rif kalam yơh. Tŏng pih kitab nahau chắp đơ̆ng mai al-kalam. Kơ yua geh. Kơ yua tơ bai ta nahau ni khăn ngă jumlah mufidah. Samơ̆ ta tơm jai atau ƀuh tiga. Bai nahau khăn năn geh. Kông tơ mơi bai nahau ni khăn geh, khăn ngă jumlah biă geh. Khĭn ngă jumlah nă, khĭn ngă kalimah nă, khĭn ngă jumlah, plŏ nă jumlah mufidah kơ. Jing mñai pơnă ñu al-kalam maksud bi ni jumlah mufidah. Samơ̆ da jumlah anăn fi'liyah, hă bi lĕ jumlah anăn čăp đơm hŏng fi'il. Yua lĕ jumlah ismiyah, hă bi lĕ jumlah anăn čăp đơm hŏng isim. Jing nahu hăp lĕ khăn hă ƀăng gai. Nahu nă klâo ni yơh. Ti sa bai gơ̆ng gĕ fi'il. Ti dua, Zaidun isim fi'il? Isim. Ti klâo, bai gĕ. Hă. Nahu nă bai tơ klâo sĭt gơ̆ng ni mơ̆n. Ƀuh tơ lĕ na kơ yua nă. Nahu nă bai tơ klâo mơ̆n. Fi'il, isim, huruf bai tơ klâo ni yơh. Plŏ nă fi'il jĕ khăn lĕ mtơ tŭm bơh. Raf'an, nasban, jazman. Fi'il. Isim, mtơ tŭm. Marfu'at isim mtơ tơjuh. Fa'il, naib fa'il, mubtada, khabar, isim kana, khabar inna, at-tabi' lil marfu'. Đơ anăn ñu anăn. Isim bơ marfu', mansub bơ kơ mnơ̆ng, maf'ul bihi, maf'ul mutlaq, maf'ul fihi, maf'ul ma'ahu, maf'ul ajlihi, al-hal, istisna, khabar kana, isim inna, at-tabi' lil marfu', lil mansub. Đơ anăn ñu. Plŏ nă, bai huruf. Bai isim, fi'il, huruf. Huruf ni kơ, huruf bahasa Arab ñu mta. Huruf tơmơ ti ngŏ isim. Yua kơ huruf kơ mơ̆ng ngŏ isim, la yơh. Huruf jar biă kơ. Huruf kơ kơ, huruf istisna, huruf kơ kơ, huruf nida. Bai đơ anăn kơ nă huruf tơmơ ti ngŏ isim. Hă sa huruf kơ anăn tơmơ ti ngŏ kơ fi'il, yua kơ huruf kơ, huruf nasab. An, lan, izan, kai, huruf kơ, huruf jazam, lam, lamma. Hŏng adat asyarat, hă sa huruf kơ ñu tơmơ ti ngŏ fi'il kơ ñu tơmơ, isim kơ ñu tơmơ. Yua kơ kalimah kơ hal. Hal lĕ isim kơ ñu tơmơ, fi'il kơ ñu tơmơ. Tơ lĕ hal jaa Zaidun. Hal jaa Zaidun. Hal jaa Zaidun. Ni, fi'il kơ isim ni jaa ni. Fi'il. Hal lĕ tơmơ ti ngŏ isim gai. Hal Zaidun jaa. Bơ kơ. Jing mñai săng khĕp hă ƀăng gai. Nahu anăn, bai nahu anăn bai jumlah mufidah, jumlah thâo păng. Jumlah anăn ñu mta isim, fi'il, huruf. Fi'il hŏ klâo bơh, raf'an, nasban, jazman. Lĕ mñai lŏ hŏ thoñ mơ̆ ni. Ti klâo isim, raf'an, nasban, khafdan. Ti dua, ti klâo huruf. Huruf anăn mta huruf tơmơ ti ngŏ isim. Mta huruf tơmơ ti ngŏ fi'il, mta huruf ti tơmơ ngŏ isim kơ ñu tơmơ, fi'il kơ tơmơ. Bi săng khĕp nahu đơ anăn ñu anăn. Đơ anăn ñu anăn. Păng thên yơh? Thên kơ. Ok. Jing ti sa, ti wa gă yơh, lĕ thâo, wa nă lŭp. Ti sa anwa al-kalam. Ok. Jing. Ok, ta'rif kalam thâo păng yơh. Al-kalam, maksud kalam bi ni, hă kơ maksud kalam bi ni. Jumlah mufidah. Snăn păng ñu, ñu ta'rif tah nă bơh snăn păng mơ̆n. Ñu pơnă ñu kalam bi ni jumlah mufidah. Samơ̆ mta jumlah ismiyah ataupun jumlah fi'liyah. Săm khăn ñu jumlah mufidah. Ok, wa aqsamuhu, hu anăn wa aqsamul kalam salasah. Wa aqsamul kalam salasah. Ni. Aqsam al-kalam salasah. Ti sa ismun. Ok, ismun hă kơ ti ismun. Hă? Isim. Ok. Isim, ti sa isim. Isim anăn kalimah. Kalimah dallat ala ma'na fi nafsiha wa lam taqtarin bi zaman. Ok. Yua kơ masjid. Ataupun kitabun, snăn. Dua kalimah lĕ snăn, snăn kitabun. Kitabun. Jing isim anăn yơh kalimah hlei kơ đeh, kơ ñu brei makna ñu rgup eng ñu makna, tơpă ñu tĭ tăng zaman ôh. Lĕ kitab ta zaman kơ. Zaman truh mĕ bloh, ataupun zaman kpŭng, zaman akan kơ. Anăn iêu isim ñu, ñu tĭ tăng zaman ôh. Kalimah kơ ñu hŏ makna, rgup eng ñu hŏ makna. Bloh anăn wa lam taqtarin bi zaman, ñu tĭ tăng hŏng zaman ôh. Anăn iêu isim anăn. Anei takrif isim ñu anăn. Nah, anei takrif isim. Ôkê, ti dua, ôkê, fi'il. Takrif fi'il lagi, takrif fi'il. Yua kông kalimah. Kalimah dallat ala ma'na fi nafsiha. Pơna waqtaranat bi zaman. Kơ anei hŏ tĭ tăng waqtaranat, waqtaranat bi zaman. Ataupun bi zaman. Bil azminah ats-tsalasah. Gak anei snăn păng. Bil azminah, zaman anei azminah anei jơmŏ zaman. Bil azminah ats-tsalasah. Ôkê. Iêu lĕ fi'il kalimah anăn, rgup ñu hŏ makna yơh, bloh anăn ñu tĭ tăng zaman. Mkă anei lĕ kitab, tĭ tăng zaman anei kitab. Hâo ôh, masjid Muhammad hŏ tĭ tăng zaman ôh. Yua kơ kalimah lĕ gak kataba. Kataba yaktubu. Ôkê, ta zaman. Kataba yaktubu uktub. Anei, kataba yaktubu gak. Kataba anei tĭ tăng zaman kơ. Zaman truh mĕ bloh yơh, lĕ kataba Zaidun ad-darsa, tĭ tăng zaman anei. Zaman kơ madin. Yaktubu tĭ tăng zaman kơ istiqbal. Uktub tĭ tăng zaman istiqbal gai. Atai mơ̆ng biai. Ataupun anei jơlah hal kơ gai, tĭ tăng zaman hal. Anei istiqbal. Ƀuh tĭ tăng zaman gai. Ôkê, isim, ti klâo isim. Isim. Takrif isim, ôkê, isim. Takrif isim, kalimah ma la tadullu ala ma'na, ma la yadullu ala ma'na fi nafsiha. Wa innama yadullu ala ma'na, ala ma'na fi ghairiha. Ha, mislu fi anei anei, fi. Iêu isim bơ, kalimah kông rgup ñu hŏ makna ôh. Tơpă hai bi ñu mĕ găm gang ñu hŏ makna yơh. Ma la yadullu ala ma'na fi nafsiha, wa innama yadullu ma'na ma'a ghairiha. Lĕ fi thâo păng ê. Mlei thâo păng. Ƀiă lĕ fil masjid, fil bait, ê thâo păng anăn. Jing ñu hă tŏ eng thâo păng ôh. Min lĕ mơ̆ng. Tŏ tŏ ƀu thâo păng. Anăn anei lĕ hŏ makna ôh. Zahab, kharajtu minal masjid. Ha, yua anăn kơ ñu jing thâo păng kơ biă săm ki. Anei iêu lĕ huruf yua anăn. Jing kơ aqsamul kalam anei, ataupun kalimah, nơ̆ng ulama iêu kalimah, aqsam kalimah anei mta tôm klâo. Ti sa kơ isim ngăn, ti dua fi'il, al ngă ti klâo huruf. Klâo anei yơh. Anăn takrif ñu anăn. Takrif bloh yơh. Yua pơ lĕ ti ƀuh kalimah bloh thâo lĕ ñu anei isim ataupun thâo lĕ ñu fi'il, thâo lĕ ñu huruf. Mơ̆ kơ thâo kưn, kưn hăng kơ. Anei thâo păng yua anăn, thâo lĕ isim anăn yua anăn, yua anăn, yua anăn. Bloh pơ thâo kưn ñu ă. Thâo kưn lĕ yua pơ. Ha, anei yơh ƀuh lĕ. Fal ismu yu'raf, fal ismu yu'raf. Ƀuh kơ? Anei kông iêu lĕ alamat isim. Anei, anei. Fal ismu yu'raf alamat. Alamat isim ƀuh kơ? Ha, ti thâo kưn takrif isim yua anei. Hơkĭ kơ ñu brei makna, rgup eng ñu bloh ñu tĭ tăng zaman ôh, fi'il kơ ñu brei makna, tơpă ñu tĭ tăng zaman. Zaman madi, istiqbal, hal istiqbal. Bloh isim bơ ñu makna ôh, ƀiă ñu tŏ gang, thâo kưn ñu, yua pơ lĕ thâo kưn ñu isim. Anei kông iêu alamat isim. Ƀuh kơ fal ismu yu'raf bil khafdi. Ti sa, bil khafdi. Kưn kơ fal ismu anăn khafdi. Ha. Lĕ kơ bim la mai. Huruf itang hơbăng lĕ ngă yua kơ kơ khafdi anei mta klâo anei. Mkă anei lĕ kơ ƀuh ti bai mkă anei anei. Ôkê. Anei isim, fi'il, harf, oh, sorry. Anei harf. Ôkê, harf. Syukran. Ôkê. Tơm lĕ mật phụ dot asma tôm kơ anai. Klâo bĕ kơ. Ti sa, bil khafdi, ti dua, bil idafah, ti klâo, bit tabaiyah. Anai maksud klâo anai. Khafdi yua kơ bismillahirrahmanirrahim anai, bil khafdi anai. Bi dukhul harful jar anai, bi dukhuli harful jar. Ti dua, bil idafah. Ti klâo, bit tabaiyah. Tabaiyah anai tui. Naat, sifah mausuf tabaiyah anai. Anai yơh kông iâu laĭ bismillahirrahmanirrahim klâo anai anai. Anai, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Anai. Isim anai bi huruf jar, ôkê, khafdi anai anai. Allahi bil idafah, Ar-Rahmani bit tabaiyah, ñu tui. Allahi ñu hi gai. Yua lĕ bi wăng, ñu bi wăng, bi mla, ñu bi mla gai. Jing, ti sa alamat isim anai kơ ñu hŏng kĕ, kơ ñu hŏng kĕ. Kơ al khafdi, brei kơ ƀuh bi mla anai anai anai. Brei kơ ƀuh mla isim yơh. Tơm kĕ? Brei kơ ƀuh bi mla isim yơh. Ti sa, kơ ñu hŏng kĕ anai bi mla anai. Samơ̆ mta bi mla anăn hŏng huruf jar ataupun bi mla anăn hŏng sabab idafah ataupun bi mla anăn tabaiyah. Brei ƀuh ñu thâo kơ lĕ isim yơh. Ti dua tanwin. Alamat isim tanwin, at-tanwin. Hơkĕ tanwin. Tanwin anăn fathatan. Fathatan. Dammatan. Dammatan, kasratan anai. Fathatan. Dammatan. Kasratan anai. Anai yơh tanwin. Mơ̆ng tơm kĕ? Ha, anai yơh tanwin anai. Ti dua. Ƀuh kalimah đai lai kơ đeh. Ƀuh tanwin thâo lĕ isim yơh, yua kalimah kitabun. Kitabun anai ƀu thâo lĕ ñu isim nă. Ƀuh tanwin yơh, samơ̆ mta tanwin bi wăng ataupun tanwin bi pă ataupun tanwin bi mla, thâo lĕ isim yơh. Anai yua alamat kơ ñu anăn. Anai jăm kơ anai kơ anăn, ƀuh lĕ bi mla anai. Kơ ñu yơh, ti sa, ti dua, tanwin, ti klâo, dukhul alif wal lam. Dukhul al alif wal lam. Kalimah al masjid. Isim fi'il huruf. Isim. Ƀu kơ thâo lĕ ñu isim. Alif lam. Mơ̆ kĕ? Jing ñu mta kalimah ha sa, utahŏ lĕ, dhahabtu ila masjidin. Mta ha sa kalimah alamat isim ñu, klâo kơ mta kĕ. Masjid isim yơh kĕ, yua kơ thâo isim. Dukhul huruf jar, kơ yua huruf jar tơmơ̆ mai. Masjid yua kơ isim, alamat ti dua, alif lam. Masjidi yua kơ lĕ isim, al khafdi, atau al jar. Jing thâo kơ lĕ, tapi kơnăp yơh ha sa alamat, thâo kơ ñu isim yơh. Tapi ñu mta kalimah, klâo alamat tŏng kâo kâo kĕ. Tơm kĕ? Anai. Yua kơ kitabun anai ha sa alamat thâo kơ lĕ ñu isim yơh anai. Tanwin thâo kơ anai. Tapi ñu mta kalimah kĕ. Mta klâo alamat. Huruf jar, alif lam, bi mla. Ha, bi mla. Jing alamat isim bloh yơh. Alamat isim bloh kĕ kĕ. Alamat isim bloh, alamat. Ha, alamat isim, ha, alamat. Alamat al-fi'il. Kam, alamat fi'il. Ôkê. Wa fi'lun, fal ismu yu'raf bil khafdi. Gak alamat nah, fal ismu alamat isim yơh anăn. Gak bi nah fal ismu yu'raf nah, bi nah gak alamat isim. Untuk thâo kơ. Nah, gak alamat isim lĕ gak mkăn anai nah. Ti sa bil khafdi. Ti dua at-tanwin. Ti klâo dukhul alif wal lam. Ôkê. Hơdai mơ̆n huruful khafdi, huruf khafdin, huruf jar anăn yơh. Yua istilah tang ti ƀai tap ti dua ti klâo kơ, hăp lĕ kufiyin, ñu iâu lĕ huruf khafd. Basriyin, ñu iâu lĕ huruf jar. Ti ƀai fiqh ñu mta khilaf pă mazhab, ôkê. Mazhab Abu Hanifah, mazhab Malik, Syafi'i, Ahmad. Ƀai fiqh ñu mta khilaf dua mazhab. Mazhab Kufiyin hŏng mazhab Basriyin. Ƀuh ti ƀai ta lĕ, ôi, ha ƀăng ƀăng lĕ huruf jar, ha ƀăng ƀăng lĕ huruf khafd. Jing istilah thông cáo, tapi makna ñu ha sa mơ̆n. Jing huruful khafd, Huruf phŭn khaf kơ mnơ̆ng ti sa. Huruf phŭn khaf ti sa kơ, ti sa min ha. Udha min. Min kharaja Zaidun minal masjidi ni. Min ni, min ni. Min masjidi. Ti dua an. An. Udha lĕ kơ, bahatha Zaidun anil masjidi. Ni kharaja Zaidun minal masjid. Anŭn tŏ gang phao bai. Zaid anŭn hŏ tơbiă mơ̆ng masjid. Bahatha Zaidun anil masjid. Zaid anŭn ñu duah masjid ni, masjidi ni. Ti dua ti klâo. Ila mơ̆n ni, ti dua ila mơ̆n ni, min ila. Ila, sorry, ila, ti dua ila, ila mơ̆n. Zahaba Zaidun ilal masjid. Dengan masjid senang păng, masjid. Klâo an, bahatha Zaidun anil masjid. Ni, masjidi ni. Ni ƀuh lĕ tơ kham nahu, nahu ñu bai tơpih, pih jung jung ni mơ̆n ni. Tŏ phơkhơi čăm ni nă ni ni. Čăm ni, phơkhơi čăm ni nă. Tŏ iĕ jun nă masjid. Tŏ iĕ kơnap nă jun iĕ čăm ni ni. Iĕ pi ni ni, iĕ Zaidun ni, iĕ čăm ni ni. Ni. Iĕ čăm čăm ni ni ni. Kharaja, zahaba ni, bahatha ni ni, iĕ čăm čăm ni ni. Sebab jăm biă lĕ hŏ, ilmu nahu nă kơ ilmu bi qawaid yu'raf biha ahwal al awakhir al kalimah i'raban wa bina. Jung jung ni yơh. Bah an ti pă hơkĕ ala. Jalasa udha. Jalasa Zaidun alal masjid nă senang. Oke. Oke, alal masjidi. Ti lima fi, udha fi. Jalasa Zaidun fil masjidi. Oke. Oke, ti lima lam an fi rubba. Rubba ni makna ñu tơkĭ. Rubba rajulin, rubba rajulin ni bih mla ni. Laqituhu. Makna ñu tăng tơkĭ lŏ kơ tơm. Seorang lơkai anŭn. Rubba rajulin laqituhu, laqituhu. Ba. Tujuh. Zahaba Zaidun ilal masjid bisayyarah ni, bisayyarati ni. Bisayyarati. Kaf, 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 pan kaf, lĕ al bait, al baitu, al baitu kal masjidi. Sang anŭn yâo kơ, yâo săm kĭ. Oke. Lam. Lam. Al-kitab, al-kitab li Zaidin, li Zaidin ni, ni lam ni, lam jar ni. Al-kitab li Zaidin. Huruf qasam. Huruf qasam, huruf 10 huruf qasam, kơ mơnơ̆ng, waw, ba, ta. Wallahi, ha ni, wallahi. Wallahi, billahi, tallahi. Silakan lah sumpah, bih mla tong bih. Ñu lĕ wallahu, jing sumpah ôh yơh. Ngăn yơh chot lĕ wallah, lĕ wallah. Ñu lĕ wallahu anŭn jing sumpah ôh. Biă lĕ wallahi, billahi, tallahi. Oke. Tong bih ni huruf jar ni ni. Tơmơ̆ ni ngŏ kalimah lai, kalimah ni bih mla, pơ ñu anŭn čai khan lĕ kalimah ni isim. Oke. Oke. Touch screen nă gŏ biă. Tayyib, oke. Wal fi'lu yu'raf. Alamat fi'il. Gak pi nan na cek jenis alamat al-fi'il. Alamat fi'il, qad, sin, saufa, ta, arba'ah. Alamat fi'il arba'ah. Ti sa ke qad. Qad pai bơna lĕ biă, biă, tak. Tadkhul alal madi tufidu at-tahqiq. Lĕ qad, qad dhahaba Zaidun ni. Qad dhahaba Zaidun. Allah lĕ qad aflahal mu'minun. Čơbah yơh. Yơh lĕ ñu tơmơ̆ng tơ ngŏ madi ñu pơkơi mơna kĕ. Tơmơ̆ng tahqiq. Tadkhul alal mudhari'. Tufidu kĕ. Hă? Tufidu. Ñu pơkơi faidah tufidu at-taqlil. Qad, lĕ qad yanjah. Qad yanjah, yanjah, qad yanjahu al-kasul. Al-kasul. Tơkĭ, hai biă lĕ qad đi. Iâu alamat ammah, ñu tơmơ̆ng tơ ngŏ madi kơ ñu tơmơ̆ng, mudhari' kơ ñu tơmơ̆ng. Yơh lĕ ñu tơmơ̆ng tơ ngŏ madi ñu pơkơi mơna tahqiq čơbah mơ̆ng yơh. Qad aflahal mu'minun, čơbah mơ̆ng yơh. Lĕ kơ gang mu'minun thâo lĕ čơnơh yơh, thâo lĕ čŏk čai yơh. Yơh lĕ ñu tơmơ̆ng tơ ngŏ mudhari', tufidu ñu pơkơi mơna taqlil hasit mơ̆n. Ƀôh lĕ qad yanjahu al-kasul. Tơkĭ lô gang pơlah lô čơnơh nă. Ataupun plŏng gam năn. Tơkĭ. Čưng ñu pơkơi mơ̆ng ngŏ madi ñu pơkơi mơna čơbah. Tahqiq, ñu tơmơ̆ng tơ ngŏ mudhari', ñu pơkơi mơna at-taqlil, hasit. Tơkĭ lô, hasit lô gang pơlah lô plŏng gam năn. Qad yanjahu al-kasul. Tơ̆ng eh? Ôkê. Ti sa alamat qad. Ti dua alamat fi'il hơkĭ sin. As-sin. Ni. Čưng kalimah, wơ̆t pi ni. Kalimah zahaba ni, fi'il isim. Kơ yua kĕ thâo kưn. Qad. Yanjah, fi'il isim. Fi'il kơ čưng qad ni ñu tơmơ̆ng ngŏ isim jing ôh. Qad tơmơ̆ng jing ôh. Qad Zaidun najaha jing ôh. Găp bum yai ôh. Ôkê. Sin. Sayazhabu Zaidun. Sayazhabu ni isim fi'il. Bơ thâo kưn ni fi'il. Kơ yua sin tơmơ̆ng mai. Ôkê. Alamat ti klâo ni khas, alamat khas. Ni, alamat ni khas bil mudhari'. Khassah bil mudhari'. Ni. Jadi qad đi ammah. Mă ñu tơmơ̆ng tơ ngŏ madi hai mudhari' hai iâu alamat ammah. Sin ni tơmơ̆ng tơ ngŏ mudhari' mơ̆n. Sin tơmơ̆ng ngŏ madi jing ôh. Ti klâo saufa. Saufa ni khas, alamat khassah, alamat khassah. Khassah bil mudhari'. Bil mudhari'. Ni. Saufa yazhabu Zaidun. Ni, saufa yazhabu Zaidun ni. Yazhabu ni isim fi'il. Hă? Yazhab, saufa yazhab fi'il kơ yua ƀôh kĕ. Saufa tơmơ̆ng mai. Alamat ti pă, năn yơh ta'ut ta'nis sakinah. Ta'ut ta'nis. Ta'ut ta'nis as-sakinah. Ta'ut ta'nis as-sakinah. Mă năn yơh ta mtai. Ta ta'nis mtai yua kơ zahabat. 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 Zahabat Fatimah ilal masjid. Ôkê. Zahabat Fatimah ilal masjid. Ni. Zahabat ni fi'il isim. Kơ yua ñu ta ta'nis ni alamat ni khassah bil madi, khassah bil madi. Ñu tơmơ̆ng tơ ngŏ ta madi mơ̆n. Tơmơ̆ng tơ ngŏ madi mơ̆n. Tơ̆ng eh? Ôkê, bih alamat fi'il yơh năn. Čưng alamat ti klâo, hơkĭ huruf. Alamat al-harf. Alamat al-harf. Alamat harf. Wal harf, oke. Wal harf ma la yasluh ma'ahu dalilun. Dalilun bi ni ni alamat. Dalilun bi ni alamat. Lem yek dalilun bi ni alamat. Wal harfu ma la yasluh ma'ahu dalilun isim. Iâu lĕ huruf anăn alamat isim tơmâo jing ôh, wala dalilun fi'il. Wal harfu ma la yasluh ma'ahu dalilun isim wala dalilun fi'il. Iâu lĕ huruf anăn alamat isim kơ tơmâo jing, alamat fi'il kơ tơmâo ti ôh mâo jing. Ôtêhô lĕ min. Min ni huruf biă kơ. Alamat isim kơ kăn khaf. Bai mini jing kơ. Jing ôh, dôl ôh. Alamat isim kơ kơ tanwin. Bai minun jing kơ. Jing ôh. Alamat isim kơ kăn alif lam. Bai al min jing kơ. Jing alamat isim kơ ñu dôl. Alamat fi'il ñu dôl, oke. Ôtêhô alamat fi'il min. Alamat fi'il qad tơmâo jing kơ, qad min jing kơ. Đen bai Quran tơm qad min kơ. Tơmâo jing ôh. Qad. Alamat ti dua sin, sin qad jing kơ. Jing ôh. Ni sin tơmâo jing ôh. Saufa tơmâo jing ôh gai. Ta tơmâo gơ̆ ni jing kơ. Anăn ni kông lĕ wal harfu ma la yasluh ma'ahu dalilun isim wala dalilun fi'il. Ƀuh kơ? Ƀuh kalimah kơ kơ mơ̆ min mai. Čĕ alamat ñu dôl ôh, čĕ alamat isim mơ̆ kơ ñu ôh dôl, alamat fi'il kơ ñu ôh dôl, ñu anăn huruf ñu anăn. Ten kơ? Oke. Jing bih anei. Bih kisim ti sa, anwa al kalam, bih. Jing lưng sang khep anwa ul kalam, ya gĭ mnưng ta'rif kalam, huwa al-lafzu al-murakkab al-mufidu bil wad'i, wa aqsamuhu salasa, ismun, wa fi'lun, wa harfun. Wa harfun jaa li ma'na. Jaa li ma'na lĕ wa khan kơ ni. Harfun ñu mta dua. Hasa ni harfun jaa li ma'na. Mta harfun ni mta ma'na ni. Lahu ma'na. Yau ka huruf jar. Mta ma'na huruf jar. Harfun laisa lahu ma'na. Yau ka alif ba ta, alif ba ta, sa hu ma'na kơ. Ha, hu. Ting ha bang ka, kitab Khulasah, kitab Matan Al-Ajurumiyah mta pă. Ti sa, anwa kalam. Ti dua, al-i'rab. Ti klâo, al-af'al, raf'an, nasban, jazman. Ti pă, al-asma. Al-asma, raf'an, nasban, khafdan. Bih yơh isim. Jing ti bahasa ni bloh yơh ni. Anwa kalam. Ta'rif kalam bloh. Huwa al-lafzul murakkab al-mufidu bil wad'i. Bloh. Alamat ñu. Wa yu'raf al-ismu bil khafdi wat tanwin wa dukhul alif wal lam. Jing fi'il, wa yu'raf bi qad, sin, saufa, ta ta'nis sakinah. Alamat harf ma la yasluh ma'ahu dalilul isim wala dalilul fi'il. Nĕ čăp hasa. Ha, čăp hasa tŏ tôm kơ. Tŏ klâo kơ. Bai ñu hiu sĭt gơ̆ yơh nă. Hiu sĭt gơ̆, thâo lĕ bai, thâo lĕ bai, ya lĕ huing yơh. Lĕ bai, lĕ bai ñu, bai bloh, lĕ bai bloh, nă thâo bai gĭ hai. Nưng kâo nă bai bloh, bai mtam, ajun nă bai čăp yơh, čăp yơh, bai gĭ nưng. Ôi, bai bih thâo bai gĭ ôh. Nưng lĕ bai nă thâo bai gĭ, tam nă čăp. Jing, hai bih lĕ bai tui tơtip ôh, lĕ bai tui tơnao thâo tơtip mơ̆n. Bai bloh nă kơ su mơ̆n, nă hâu đơ lai, thâo păng mơ̆n, lai mơ̆n yơh, đe tŏ lai. Ô, nă hâu ri čăp đơm, čăp đơm kalam yơh. Kalam ñu mta ñu, isim ñu, fi'il ñu, huruf ñu. Ñu mta kalam bloh, isim fi'il huruf ñu mta i'rab yơh. Ha, i'rab. I'rab ñu mta ŏk pă ƀuh kơ, raf'un, nasbun, khafdun, jazmun. Isim klâo, khafdun, nasbun, fi'il klâo, khafdun, nasbun, jazmun. Khafdun, nasban, jazman. Isim klâo, raf'an, nasban, khafdan. Mjai fi'il bloh, isim. Isim bloh ya ƀuh yơh. Ôi, isim kơ ni ôi, marfu'at kơ ni. Kơ fa'il, naib fa'il, mubtada, khabar, isim kana, khabar inna, at-tabi' lil marfu'. Bih isim ñu pă, tơjuh anăn yơh. Yau marfu'at isim bloh ni, mansubat isim mta tôm. Hă? 15. 7 maf'ul bihi, maf'ul mutlaq, maf'ul fihi, maf'ul ma'ahu, maf'ul ajlihi, hal, tamyiz, al-munada, mustasna. 10 nao, at-tabi' lil marfu'at. 10 huruf dôm. Klâo weh. Bil khafdi, bil idafah, bit tabaiyah. Abih nahwu yơh anăn. Jing ha sa anei, čŏp yơh anwa'ul kalam. Mông dôm yơh. Čang mông 10, sa kơ lăng mông 9 tơh, tơh ñăm ea. Insyaallah. Tahqiq anei hakikat. Ƀơ anei ta hakikat anei. Jĕ lĕ čơƀah lôh hĕ. Lĕ qad aflahal mu'minun. Qad aflahal mu'minun čơƀah. Taqlili qad yanjah al-kasul. Kăm lĕ tơkĭ ê. Tơkĭ. Tơkĭ lô gang pơlah pơgam anăn, ha, plŏng gam anăn. Tơkĭ kơ anei, qad anei, taqlil ƀôh kơ. Taqlil anei mơ̆ng kalimah qalil yơh anăn. Au kalimah qallala, yuqallilu taqlil. Ha sĭt yơh anăn. Ƀôh či iêu qalil, qalil ha sĭt ôh. Či iêu hakikat, hakikat anei biă ôh. Anei tahqiq anei, hakikat anei. Ôkê. Rồi mi hâu sum nô gĭ kơ. Čơƀah ê? Čơƀah lŭp. Yơh lah nahwu snăng ê, klâo bĕ ƀơi anăn. Ha, klâo bĕ anăn pla lŏ ôi ƀơi klâo bĕ dih. Pă klâo mnĭt kơ. Klâo bĕ mơ̆n. Klâo bĕ dŏ lăm fi'il. Klâo bĕ dŏ lăm huruf. Lĕ săng khĕp ha ƀơ̆ng kơ. Fi'il, huruf, isim. Nahwu mia đơ anăn yơh. Fi'il klâo bĕ, isim klâo bĕ. 10 huruf, mta tơmơ̆ng ngŏ isim, tơmơ̆ng ngŏ fi'il, mta tơmơ̆ng ngŏ isim hai, fi'il hai. Čăp nahwu yơh. Jing abih ti sa. Abih wĕ ti sa. Ôi, wĕ ti dua mơ̆ng. Hă? Wĕ ti dua al-i'rab. Al-i'rab, bi anei anei. Lĕ gah lĕ, yua lĕ anei snăng dua. Anei, dua. Qismus sani anei. Al-i'rab. Ôkê, al-i'rab. Lă ti năm. Tơ̆ng ti dua anei, pai hua sa anei. Nahwu hŏ pă anei yơh. Aqsam kalimah, i'rab, af'al, raf'an, nasban, jazman, asma, raf'an, nasban, khafdan. 10 anei pai hŏ ha mông anei, 10 hŏ ha sa anei. Hŏ ha sa anei. Hŏ ha sa anei. Mă anăn ñu yơh lĕ nahwu anei hŏ 40 anei, pai hŏ 10 anei. Tŏ thŭm kơ, tŏ 30 kơ ƀơi anei. Ƀôh kơ, ƀôh pla âu kơ. Yap pla âu kơ čang ôh. Insyaallah ƀă tam anei, ti ƀă kha lĕ 40 mông kơ. Čăp yơh insyaallah yơh lĕ pai thăm đa, pai jư đô. Jing al-i'rab, bab i'rab lă ti năm. I'rab, ñu mta mă anăn kơ iêu i'rab. I'rab lughatan anăn mă anăn ñu. Ta'yid. Ta'yid wa bayan. Iêu i'rab ƀôh tơlơi hơkĭ i'rab anăn. Ta'yid, bayan. Ƀôh tơlơi hơkĭ i'rab anăn. I'rab kalimah anăn. Mă anăn kơ anăn. Ñu ubah, ñu pre pun raf'un, ñu jing rufu' ha ƀăng, jing nasab ha ƀăng, jar ha ƀăng. Biă kơ ƀôh tơlơi hơkĭ i'rab kalimah anăn. Hơkĭ mă anăn ñu. Ta'yid anei yơh. Ta'yid. Ataupun bayan, hơkĭ bayan kalimah anăn. Rufu' ataupun nasab atau jar. I'rab lughatan ta'yid wa bayan. Bayan anei pơčơƀai ta'yid anei. Ubah anei pre pun ubah. Wastilahan anei. Wastilahan, i'rab istilahan. Huwa ta'yid, huwa ta'yid. Ta'yidu awakhir. Awakhir al-kalim. Lihtilaf al-awamil ad-dakhilah alaiha lafzan au taqdiran. Anei, yơh anei i'rab. Nahu 12, 12, bih bih na anei bap anei yơh anei. Bih bih na lĕ kha lĕ bih bih na. Yua kơ lĕ khen kha lĕ bih bih na. Hai hai yơh ñu lĕ hiu jơ anei. Ñu thâo i'rab bai ƀiă čăp kơ dih, thâo i'rab bai, yua kơ khan kơ anei bai ƀiă la âu, pla la âu hơbôh kơ dih, thâo i'rab. Anăn lĕ khan khan anăn. Bi anei yơh gang tlâo lĕ bai ƀiă pla âu kơ mơ̆ng âu hơbôh kơ thâo anăn. Hai hai yơh ñu bai, bi anei pluh ñu thâo ôh. Ñu bai ƀiă pla âu hơbôh thâo ôh gai. Anăn lĕ khen khan anei phơ khơi tơrkih ñu čơƀah anei. Bi anei anăn čang lĕ ñu jah ƀăng ha sa ha sa. Hai bi lĕ thâo čơ anei pluh, i'rab snăn yơh. Hai bi lĕ thâo čơ anei ôh, bai ha mô thâo ôh, ha mô lĕ čang ôh, bi ôh. Thâo čơ anei ôh, bai ha mô thâo i'rab ôh ƀăng yơh. Bih bih săm khăn nahu bap anei. Bih bih săm khăn. Krưh ƀăng yơh. Yua ngă sang nahu krưh ôh. Ngă soh soh mơ̆n, čơlưh soh soh mơ̆n. Ngă čơlưh, ngă čơlưh. Bai pluh krưh ôh anăn plŏng găm, tapi ilmu hô ôh. Jing bap anei mĭn bih bih săm khăn, bih bih săm khăn. Lĕ kha lĕ hua tơ jir. Thâo păng ha ƀăng ha sa ha sa. Čang čĭp khang rĕ. Ha kĭ mơ̆n ha tơ jir. Thâo păng tơ jir anăn, lĕ lah, lĕ khan ha ƀăng ka. Ha kĭ kalima tơ jir. Tơ jir, makna ñu intiqalun. Au tahawwulun, au tahawwulun. Makna ñu slih nao slih mai. Tahawwulun. Pluh nao. Phần isim anăn intiqalu al-harakah min raf'in ila nasbin ila khafdin ataupun jarrin juga mơ̆n. Ila khafdin. Bisa. Ti dua, ha, anei, sop, sop. Anei fil isim anăn, ti sa fil isim gơ̆ abang gơ̆. Ti sa fil isim. Fil al isim. Oke, ti dua fil fi'il. Fil fi'il. Fil fi'il makna intiqalu, intiqalu, au tahawwul ya kam intiqalu al harakah min raf'in ila nasbin ila, oke, ila jazmin. Ila jazmin. Ila jazmin. Păng tơ lăm ya, yua kơ jing lĕ takyid đi, ñu intiqalun au tahawwulun, intiqal slih. Slih bơ pă nao bi wang, bi wang nao bi mla. Tơlah ñu slih anei, ñu slih tơ lăm isim ha ƀăng, tơ lăm fi'il ha ƀăng. Tơ lăm isim ñu slih intiqalun harakah min raf'in ila nasbin ila khafdin. Kơ yua lĕ fi'il tơ mjê dôm alamat isim. Dôm, raf'an, nasban, khafdan. Oke? Raf, nas, khaf. Hô tơ mơ̆ jazm anăn. Yua kơ lĕ lĕ jaa, lĕ lĕ jaa Zaidun. Mơ̆ raf'un kơ. Anei jaa Zaidun. Ti sa lĕ ra'aitu Zaidan. Nas kơ. Nazartu ila Zaidin. Oke. Anei iêu lĕ taghayyur, takyid anei. Min raf'in ila nasbin ila jarrin. Oke, ten kơ? Ha, anăn tơ lăm isim. Yua lĕ tơ lăm fi'il intiqalu al harakah min raf'in ila nasbin ila jazmin. Mislu yazhabu. Anei. Yazhabu Zaidun. Ha, čang ngă Zaid ôh, yazhabu. Lan yazhab kơ haba. Lam yazhab. Intiqalul harakah min, nah, min raf'in ila nasbin ila jazmin. Ten kơ? Hai bi lĕ bai takyid bi anei snăn ƀuh yua anăn, yol ƀuh lĕ yua anăn. Yua lĕ tơ lăm isim hô klâo bih mơ̆n. Tơ anăn ñu jing bih pă bih wang anăn, tơ jing bih pă tơ bih mla anăn. Kơ yua isim tơ hô klâo bih anei yơh. Yua lĕ tơ lăm fi'il, bih wang, bih pă, bih mtai anei yơh. Ƀuh bih wang, bih pă, bih mtai, ƀuh kơ? Pi anăn ta'yid anăn. Pi anăn mục sư lĕ ta'yid anăn. Păng thên kơ, păng thên lĕ khan. Sĭt lĕ bai ploh, lĕ yua anăn pla ôh kơ, păng thên kơ? Hă? Thên kơ? Tha păng ha kalimah, ha kalimah kơ sop. Ôkê. Awakhir al-kalim. Hơget ma'na kalim anei? Tê tŭ bai nahu anăn hơget kalim hai tông khan anăn sĭt. Hơget kalim pi anei anăn? Hă? Isim? Jumlah lah. Isim anei, isim. Ôkê, khan maksud kalim anei. Anei, tui dua kalim. Al-kalim. Al-kalim. Al-kalim anei, al-muradu bihi. Al-muradu bihi al-ismu al-mu'rab. Anei, al-ismu al-mu'rab wal fi'lul mudhari', wal fi'lul mudhari' fi halah al-i'rab. Anei. Kalim pi anei, maksud kalim pi anei, hơget jumlah kalim pi anei, maksud ñu isim mu'rab. Ti sa, ti dua ñu fi'il mudhari' fi halah al-i'rab. Anei anei. Tha păng kalim pi anei anăn, al-kalim pi anei, maksud ñu al-ismul mu'rab wal fi'lul mudhari' fi halatil ma'rub. Fi halah al-i'rab. Kơ yua lĕ fi'il mudhari' ñu mta bina, mta i'rab. Ta lĕ khan pi anei anei. Ƀuh kalim pi anei, ƀuh tê dŏ khan kơ anei anei. Thŏp yơh sĭt. Yơh sĭt. Pi anei anei. Lĕ khan lĕ isim. Zaid, Zaid, Zaid. Isim mu'rab kơ isim hơget pi anei anei? Mu'rab yơh kơ? Bina tơ mơ̆ ôh. Pi anei anei, kalim pi anei bina mơ̆ tơ dua anei mơ̆n anei. Isim mu'rab, fi'lul mudhari' fi halah bina. Fi halah i'rab, fi halatil i'rab. Jing ƀuh kơ? Ƀuh isim bina tơ mơ̆ kơ? Ƀuh pi anei anei isim mu'rab yơh anei. Ƀuh isim mu'rab kơ? Yua lĕ čĕ pi anei rajulun, rajulan, rajulan isim mu'rab kông. Păng thên kơ? Kơ yua thên bia anei, bia hơget anei i'rab, hơget bina ôh. Păng thên kơ? Thên bia anei, bia hơget i'rab anei. Jing bina tơ mơ̆ ngŏ tơgai ƀuh lĕ, oleh anăn al-kalim pi anei, maksud ñu isim mu'rab yua kơ Zaidun, rajulun, kitabun, masjidun, sĭt isim mu'rab yua anăn. Wal fi'lu mudhari' fi halatil i'rab anei anei. Anei ƀuh fi'il amar tơ mơ̆ kơ hâo kơ. Anei anei, lĕ ngă anei, yadhhabu ƀuh fi'il hơget? Mudhari' biă kơ. Ƀuh madhi, amar tơ mơ̆ anei kơ? Mơ̆ ôh. Yadhhaba mudhari' kông, ƀuh kơ? Lam yadhhab mudhari' kông. Ƀuh madhi amar tơ mơ̆ kơ? Pi anei kông lĕ awakhir kalim anei, maksud ñu isim mu'rab, fi'lul mudhari' fi halah i'rab. Păng thên kơ? Pi anei na lơ lĕ khan lĕ pi anei na. Asal tơpih ñu tê thŏng gơ̆ng gah pi anei anei. Tê thŏng gơ̆ng anei. Lihtilaf, lihtilaf. Khan ha ƀăng ha sa, ha ƀăng ha sa. Al-awamil. Hơget ma'na al-awamil? Awamil jama' atau mufrad? Awamil jama' mufrad? Jama'. Mufrad ñu? Amil. Hơget ma'na amil? Tê tơ bai amil, amil hơget? Tê tơ bai lĕ, amil, amil. Hơget amil anăn? Amil huwa anei, huwa. Huwa ma aujaba, ma aujaba fi akhiril kalimah atau al-kalimah raf'an au nasban au khafdan au jazman. Anei yua amil. Ma aujaba fi akhir kalimah raf'an. Raf'an yua kơ hơget kơ anei raf'an? Raf'an hơget, jing bai kơ anei anăn. Anei anei ƀuh kơ? Raf'an anei ƀuh kơ? Ma aujaba fi akhir kalimah jaa Zaidun. Raf'an anei. Jaa Zaidun. Anei ma aujaba, anei yua amil. Yua kơ? Aujaba ni sababa, găp đe aujaba ni sababa. Sebab ñu tơmơ̆ ni ma yơh, jing ngă dệt ni rơphŏ ni. Ni ƀuh, tarikh ñu kơ lĕ ma aujaba ni. Makna ma aujaba ni ma sababa. Hakikah ñu ngă jung kalimah anăn jing bih wang. Ni jaa Zaidun ƀuh bih wang kơ. Ti sa, ti dua, nasban. Ra'aitu Zaidan. Ni, ra'aitu Zaidan. Ƀuh kơ ma aujaba fi akhiril kalimah nasban. Ƀuh nasban kơ? Ha. Khafdan. Nazartu ila Zaidin. Ni, nazart ila ni yơh ni. Ma aujaba fi akhir kalimah khafdan. Anăn isim anăn. Ni fil isim anăn. Nah, fil isim. Gak fil isim. Ñu mlŭ jui. Okê. Fil fi'il. Fil fi'il ma aujaba fil fi'il. Raf'an. Raf'an. Mislu madha, mislu ki, ya ki. Raf'an. Fil fi'il yazhabu ni ni. Nasban. Nasban mislu. Ha, lan yazhaba. Jazman. Lam yazhab. Thâo păng tarikh amil yơh. Hơbăng gak ma aujaba, ma sababa. Hakikah ñu ngă sebab kơ jung kalimah anăn raf'an. Nasban khafdan. Klâo ni ni tơlăm isim ni. Jaa Zaidun, ƀuh raf'an kơ. Ra'aitu Zaidan, ƀuh nasban kơ. Nazartu ila Zaidin, ƀuh khafdan kơ. Fil fi'il, ma aujaba fi akhir kalimah raf'an yazhabu, ƀuh kơ. Ma aujaba fi akhir kalimah yazhaba, lan yazhaba. Ma aujaba fi akhir kalimah jazman, lam yazhab. Tơpăng amil yơh, awamil yơh. Ni tŏng bih ni yơh awamil. Jaa amil. Ra'aitu jaa amil. Ra'aitu amil. Ila amil. Lan amil. Lam amil. Dua sa kơ. Dua sa kơ ƀuh amil kơ. Hai dua ƀuh. Hai dua ƀuh. Tưh bai mơ̆ng hai dua ƀuh. Hai dua ƀuh tưh. Tưh bai mơ̆ng hai dua ƀuh. Hôm dao gel gel ki sa sa mta pô yơh. Mta mnuih ngă yơh. Kôm ni hôm lai mơ̆n, mta mnuih ngă noh. Tăp lŏ ni hôm lai mơ̆n, mta mnuih ngă. Anăn tui yơh amil lĕ nă. Ni, ti rơgă ni hôm mnuih gă, jing hô gă mai ni. Gel gel amal, ñu mta amil. Ataupun gel gel ma'mul, ñu mta amil yơh. Hô sang hôm mnuih ngă. Hô sang ki hôm mnuih ngă. Hô jơlan hôm mnuih ngă. Hô lan hôm mnuih ngă. Hôm mnuih si, pô jing. Biă anăn kơ. Hô kơ haki sa sa ñu jing kôm hô ki ngă, hô ki, hô jing ki khŏn ñu jing kôm mai. Hô kơ. Hô ôh. Tuh ti mian kơ ni ni, amil ni. Hai bên lăm amil ñu mta wajib ñu hô ma'mul mơ̆ ni yơh ni. Kơ yua hô amil jaa yơh jing Zaidun ni. Kơ yua ñu amil ra'aitu yơh ñu jing Zaidan ni. Kơ yua ñu amil ila yơh jing Zaidin ni. Lăm isim anăn nă. Yơh lĕ tơlăm fi'il wă, kơ yua ñu amil yơh, amil lan yơh ñu jing yazhaba ni. Ñu amil lam ni yơh ñu jing yazhab ni. Tơ yazhabu ƀuh kơ. Hai ngă yazhabu ñu jing mă eng. Păng tơng lĕ. Ñu hôm lai mă jing yazhabu nă. Hă? Laisa huwa. Ha. Hôm lai mă. Ni yơh iâu lĕ amil ñu mta dua. Amil. Amil. Ta dua. Amil lafzi. Amil ma'nawi. Amil yua pi ni ni. Kơ yua lĕ hô amil, ôh yơh jing amil nă. Nă yơh ma'nawi nă. Păng tơng kơ. Kơ yua lĕ hô ki tơmơ̆ ngŏ ñu ôh yơh jing ñu rơphŏ ni ni. Nă ni yơh amil ma'nawi nă, amil lafzi ƀuh lĕ khan amil ni mta dua lafzi ma'nawi. Lafzi ni jaa, lafzi ƀuh lafzi kơ. Ra'aitu lafzi. Ila amil lafzi. Lan amil lafzi ƀuh ni lafzi. Lam amil lafzi. Yazhabu ri Amel ki ma'nawi. Hŭ yơh ƀuh ôh. Ƀuh i'rab lĕ. Yeh ha bu i'rab bơ măn thai hai thâo i'rab. Yeh ha bu i'rab sa yơh. Fi'il mudhari'. Ha, marfu'. Marfu'. Ha. La, la, la. Ha, marfu'. Ha, marfu'. Ha, marfu'. Hai ngă ñu marfu' ni, ñu dŏ ƀuh pi ni ni. Ha, marfu' ki hai, ni yơh amel ni, hai ngă ñu marfu' ni. Ha? La, la, ha. Dŏ ƀuh kơ. Pi ni kha lĕ, lĕ i'rab, yazhabu ni. Yazhabu, dŏ ƀa amel mơh. Yazhabu fi'lun mudhari'un marfu'un. La, bin dhammah hŏ. Wa alamah čang lĕ khan i'rab, rukun i'rab. Rukun i'rab yơh rukun semyang yơh. Semyang kiăng rukun sah semyang ôh. I'rab kiăng rukun sah i'rab ôh mơh yơh. Sah ôh, sah ôh. Yơh lĕ khen nahu sah ôh. Kiăng rukun i'rab sah ôh, čang lĕ khan. Fi'lun mudhari' marfu'un. Marfu'un. Ha, yơh khan sebab ni. Yơh ki li tajarrudihi ni ni. Li tajarrudihi minan nasib. Ha ki nasib năn. Nasib ni kơ lan ni, ƀuh lan pi ni ni, lan ni ni. Ni. Wal jazim. Jazim năn ki lam hŏng lamma lam ki năn. Yơh ki jing marfu' a. Kơyua lĕ li tajarrudihi. Kơyua lĕ ta lan hŏng lam ni hơt tơmư ngŏ ñu ôh. Ñu năn ni jing ñu marfu' năn. Păng tơ̆ng lĕ? Păng tơ̆ng lĕ? Ni ƀuh ni. Ni ni, yazhabu yau gao. Čăm gơ̆ mơ̆ yazhabu yau gao. Yazhabu yau gao. Ni, yazhabu, yazhabu yau gao. Yah lĕ hŭ lan ôh, yazhabu. Hŭ lam ôh, yazhabu gai. Ha ki jing ñu ngă jing ni jing bih pă ni. Đe sa ki. Đe sa lan. Ha ki ngă jazam ni, đe sa ki, đe sa lam. Pluh ni ni, lan hŭ tơmư ôh. Ƀuh ni, li tajarrudihi, tajarrudihi ni. Soh, čăm lĕ soh, hŭ tơmư ôh soh. Nasib ôh tơmư, jazim ôh tơmư, oleh năn ñu marfu' năn. Ni, yazhabu fi'lun mudhari' marfu'un li tajarrudihi minan nasib. Nasib ni lan ni yơh ni ni. Tơ̆ng lĕ? Wal jazim. Yơh năn ngă blŏk khan lĕ wa alamah raf'ihi ki ad-dhammah. Ad-dhammah. Ha ki gai. Az-zahirah fi akhirihi. Kơnăp rukun ñu năn. Kơnăp rukun i'rab ñu năn. Ƀu, kon thê tơ i'rab kơ ni tŏ kiăng rukun ñu năn. Ñu kiăng kơnăp ôh, jing čang sĭt gai tăn lebih năn khan rukun i'rab. Ad-dakhilah alaiha. Ha năn mơ̆ng lai ni ha ni. Ha? Ha năn mơ̆ng lai ha ni. Alaiha ni, ha ni năn awakhid ni ni. Ni awakhid. Awakhid kalim ni ha. Lihtilaf al-awamil ad-dakhilah alaiha ala awakhid ni ni. Ôh ni, jing Zaidun ni. Awamil, lihtilaf awamil dakhilah alaiha. Ha ni awamil lafzan au taqdiran. Okê, čang pă čăp ni tơh. Čang pi ta'rif năn kah, tơh ñu čăp ta'rif năn kah. Awamil ad-dakhilah alaiha, alaiha năn mơ̆ng lai. Duah pă nahu duah ni ƀuh ôh ni, thâo păng ôh gai ni. Okê, alaiha năn awakhid kalim ni yơh ni. Lafzan. Okê, mơ̆ng lafzan. Okê, ta. Lafzan. Ai zahir, zahir. Lafzan ni zahir. Taqdiran. Ma mơ̆ng taqdiran? Ghairu, ha? Ghairu zahir. Ghairu zahir. Čang ti bai to năn kơ năn, tŏ lu, tŏ gưng, tŏ tah lu. Lĕ nahu ni năn pih pih pi ni yơh. Bai păng ôh, thâo păng ôh, khan lĕ bai păng kơ. Hai ƀiă lĕ ñu phŏt ni yơh i'rab jing ôh mơ̆ng yơh, i'rab jing ôh, i'rab jing ôh. Pih pih săm khan bab nahu ni, i'rab ni, bab ni yơh pih pih săm khan ni. Hai dai mơ̆ng năn sơnăng mơ̆n, sơnăng mơ̆n. Hai dai bab ni sơnăng mơ̆n. Bab ni pih pih năn lăm nahu ni. Jing hai ƀiă lĕ, kơ bab nahu kơ bab ka thâo păng čơ ni, čơ ni yơh ni. Tơ̆ jit, ôh thâo kơ tơ̆ jit gưng gĕ. Lăng lĕ pre pru đơ năn bơ tơ se thâo păng. Ku thâo păng ôh hai bơ tơ se thâo păng. Awakhid kalim, thâo lĕ awakhid kalim mơ̆ng kơ khen bia gĕ ôh. Yơh bơ bia gĕ nahu thâo păng. Đơ năn sơkang lĕ, Ta'kid, thâo păng lĕ ta'kid nơ gơ̆ gĭ. Ta'kid dŏ lăm isim, raf'an, nasban, khafdan. Ta'kid dŏ lăm fi'il, raf'an, nasban, jazman. Awamil lafzi, ma'nawi. Oke. Ma aujaba fi akhiril kalimah raf'an au nasban au khafdan au jazman. Pluh nao? Zahir, lafzan au taqdiran. Hơkĭ lafzan au taqdiran tơ kha lĕ zahir, ghairu zahir. Tŭm ni ka. Tŏ tah, gơ̆ ñu tŏ tah čang tơ bai. Ñăm e pluh mơi bai gơ̆. Nah, 7 mông, samră 7 mông, insya Allah, čang mông 10. Tơmơ gơ̆. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.